Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Къыкӏэлъыкӏуэ дакъикъэхэр зэгъусэу зэдэдгъэкӏуэнущ, ди нэтынри хуэунэтӏауэ щытынущ фи гукъыдэжыр къызэрытӏэтынум. Мы махуэхэм гулъытэ хэха зыхуащӏ ӏуэхугъуэу щытащ еджапӏэхэр къэзыух ныбжьыщӏэхэм ехьэлӏахэр. Иужьрей уэзджынэр къахуеуащ еджакӏуэ мин бжыгъэм. Дяпэкӏэ ахэм къапэщытщ ӏэщӏагъэ къыхахам хуэзышэ экзаменхэр ятыну. Нобэ ди студием и хьэщӏэщ ахэм ящыщ зы пщащэ зэчиифӏэ Махухэ Беллэ. Беллэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, къеблагъэ. И гугъу къытхуэщӏыж, дауэ зэфӏэкӏа-тӏэ фи иужьрей уэзджынэр? Фӏы дыдэу зэфӏэкӏащ, сэ сигу ирихьащ ди егъэджакӏуэхэм фӏыуэ тхуащӏа псори, я гур къихауэ, езыхэр дэ къытщӏэкъуу еуэ къэскӏэ къытпылъти, апхуэдэ къабзэурэ зэфӏэкӏащ. Дэ махуэщӏыр къызэднэкӏа, адэкӏэ нобэкӏэ сыт зысхуэвгъэхьэзырыр? Сыт къыфпэщытхэр? Пщэдейрей махуэм ЕГЭ ттын хуейуэ къыспэщылъщ. Абы кърикӏуэкӏэ си ныбжьэгъухэми апхуэдэ къабзэу ЕГЭ еттынущи, абы зыхудогъэхьэзыр. Зэрыхъумкӏэ, ӏэщӏагъэр къыхэпхагъэххэ? ӏэщӏагъэ къыхэсхауэ солъытэ, куэд щӏауэ къыхэсхащ ӏэщӏагъэр. И гугъу къытхуэщӏ, сыт узыхуеджэнур? Сэ сызыхуеджэнур дизайнерскэ композицэращ. Дизайнер интерьер или дизайнер, графический дизайнер жыхуиӏэра. Абы и ӏэщӏагъэр цӏыхухэм я унэхэр зэрыщытыныр, зэрагъэдэхэныр, сыт дэнэ щытыныр зэщхьэщедзхэм, мис апхуэдэурэ. Абы ухуеджэн уи мурад? Абы сыхуеджэн си мурад. Нтӏэ, абы ухуэкӏуэн ипэкӏэ гъуэгу гуэрэ къэпкӏуауэ къыщӏэкӏын. Псалъэм папщӏэ, фӏыуэ сурэт пщӏыныр. Дэнэ дей къыздежьар мис ар? Сурэт сщӏыну къыздежьар япэ щӏыкӏэ си первэ еджапӏэращ. Еплӏанэ классым седжэу ди школым ныӏухьа Борсэ Астемыр абы и дей дыкӏуэн щӏэддзащ. Япэ щӏыкӏэ ауэ сытми дыкӏуэт, кружок хуэдэу. Ауэ тӏанэ нэхъри дыдихьэхыурэ, ди псэр дихьэхыурэ, езы егъэджакӏуэми езым и псэр къытпыщӏауэ, нэхъ дригъасэурэ, апхуэдэу ебланэ классым сэ сыхуейуэ сыхъуа. ӏэщӏагъэр къыхэпхри, нобэр къыздэсым абы утекӏакъым зэрыхъумкӏэ. Нтӏэ, уэ къыхэпхар нэхъ гугъуу ябжхэм ящыщщ. Мыбы зыуэ щыт къэрал экзаменым къинэмыщӏауэ, творческэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэу экзамен бжыгъэ птыну. Сыт хуэдэ ахэр, дауэ ахэм зыхуэбгъэхьэзыррэ? Ахэр щхьэ птхыну дизайнерская композиция и натюрморт жэуэ. А щыр сэ сыздыщӏыхьэм вступительнэу стхын хуейщ. Абы зэрызгъэхьэзырыр дополнительнэ сокӏуэ Щохъужь Мухьэмэд и де. Ар си етӏуанэ егъэджакӏуэ хуэдэу щытщ. Дауэ фыхуигъэхьэзыррэ мис адрей абы щӏыхьэну зызгъэхьэзыр студентхэм, еджакӏуэ цӏыкӏухэм фапэщӏэтыфын папщӏэ? Илъэс хъуауэ абы и де сокӏуэ. Сэ сыхуейщ жысӏэну, езым и цӏыхухэр фӏыуэ къызэрытхилъхьэным пылъщ, и гур къихауэ, дэ нэхъ зэрытфӏэтыншым хуэдэу постоянно, ну, еуэ къэскӏи зэманхэр тхуегъэув, нэхъ зэрытфӏэтыншу тхуещӏ псори. Творческэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэхэм къинэмыщӏауэ сыт птыныр? Сэ литературэ стыну, русский язык, математика и история. Мыбы пэмыщӏу экзамениплӏ птыну щытщ. Къалэр къыхэпхагъэххэ? Ищхьэ еджапӏэр здыдэтыр? Хэсхащ Ростов-на-Дону сыкӏуэну, абы зытезубыдащ. Дэ, мис, цӏыхум и щхьэхэр дытхыу зедгъэсэн хуей жыбоӏэ. Урыскӏэ жытӏэмэ, гипсовая голова. Мыбы ещхьым къинэмыщӏауэ, мыр псэ ӏумыт щхьэуэ зэрыщытри къэбгъэлъэгъуэн хуей. Сыт нэхъ гугъуагъуэ пылъыр абы? Абы нэхъ гугъуагъуэ пылъыр псоми я щхьэ формэхэр зэщымыщу щытщ. Ахэр цӏыху щхьэ формэм апхуэдизу ещхькъым. Абы я направление сытхэр къэбгъэлъэгъуэн хуей. Псом нэхърэ нэхъ гугъу я нэхэр. Сыту жыпӏэмэ, псэ яӏумыту къэбгъэлъэгъуэн хуей, ауэ икӏи ещхьу птхын хуейщи, щхьэуэ хъуар зэщымыщу щытщи, щхьэ къэс я строениер зэбгъэцӏыхун хуейуэ щыт. Сыт абы лъабжьэ хуэхъур? Псалъэм папщӏэ пщӏыну утӏыса, лъабжьэ хуэхъур сыт? Псоми лъабжьэ хуэхъухэр гипсовэ фигурэхэра. Псори къыздригъажьэр гипсовэ фигурэра, шар, конус, треугольник, мис ахэр лъабжьэ хуохъури, ахэр япэ щӏыкӏэ птхыуэ зыбогъасэри, абы къытепщӏыкӏрэ адэкӏэ я щхьэхэр ботх уже. Мис мыдей тӏу телъщ зэрыслъагъумкӏэ, зыр нэбгъэсауэ, адрейр номыгъэсыпауэ. Дыгъэлъагъу я гугъу къытхуэщӏ ахэм. Мыбы мыр построениера. Мыбы нэхъ зытесщӏыхьар, си къалэну згъэувар мыдейм щхьэр зэрыщытым къэзгъэлъэгъуа. Сыт дэнэ кӏуэми, сыт дэнэ щыӏэми нэхъ тескъузурэ, нэхъ фӏыцӏаӏуэ сыщӏурэ. Мыдрейр. Нэхъ нэзгъэса мысту щытщи. Мис мыбы линия сщӏахэр нэхъ растушевкэ сыщӏурэ, е фӏыцӏагъэри тӏэкӏу ӏусхыурэ и объемыр къэзгъэлъэгъуа хъуа. Щынэгъэсам дей мис мыпхуэдэу зэрыщытыр щхьэр. Адэкӏэ натюрморт тщӏыну жыпӏа? Е хэлъ мыбы лэжьыгъэ абы ухуэзыщэ? Натюрморт яхэлъ. Мыпхуэдэу художественнэ школым тхуагъэувурэ дагъэтхэ. Абы зыхудогъасэ икӏи зыхудогъэхьэзырхэ. Сыт узэрелэжьарэ лэжьыгъэм псалъэм папщӏэ? Мыбы акварелькӏэ селэжьащ. Акварелыр псыр нэхъыбэ хэлъу псыкӏэ узэрытхэр. Мыбдей делъхэм яхыдолъагъуэ графикэкӏэ пщӏахэри, къэрэндащ закъуэ нэхъ къыумыгъэсэбэпу, лэчкӏэ пщӏахэри. Сыт узэрылэжьэну нэхъ пфӏэфӏыр? Сэ лэчкӏэ сщӏахэр нэхъ сфӏэфӏщ, сыту жыпӏэмэ куэд зэхэслъхьэмэ сфӏэфӏ. Мыдейм зы сурэт телъ. Мыр кӏи акварель, кӏи гуашь куэду использовать сщӏа. Абы щхьэкӏэ нэхъ зэхэслъхьэмэ, нэхъ зэрысфӏэтыншу сыщӏурэ под себя подстраивать сощӏ жыхуаӏэм хуэдэу. Мыр къэбгупсысу птха е зыгуэрым къытепщӏыкӏа? Интернетым къисхри хъыджэбзыр пэмыщӏути зэрыщытыр, зэратха сытхэр, краскэхэр псори нэхъ зэрысфӏэтыншу, зэрыжысӏам хуэдэу Уи гупсысэ хэплъхьэжа? Цӏыхур къыппэщысу птхымэ нэхъ пфӏэтынш уэркӏэ? Е мис ахуэдэу сурэтым тепщӏыкӏыжмэ нэхъ Сурэтым тесщӏыкӏмэ, ӏэджэкӏи нэхъ тыншу собж, сыту жыпӏэмэ и нэ, и пэр нэхъыфӏу болъагъу. Куэдрэ щысмэ цӏыхур, цӏыхум и позэхэм зехъуэж, и нэӏум зехъуэж, и мимикэ сытхэм зехъуэжри, уже нэхъ гугъуу солъытэ цӏыхур с натуры птхыну. Нтӏэ, уздыщӏыхьэну ищхьэ еджапӏэм къигъэувхэр щӏэпплъыкӏауэ къыщӏэкӏын, дауэ мыхъуми. Мис мы псалъэм папщӏэ, гипсовая голова цӏыхум и щхьэ жыхуэтӏэм сыхьэт дапщэ къыуитрэ абы урелэжьыну? Сыхьэтих къыует. Зыуэ сыхьэтих къыуетри, абы сыхьэтихым уже зибгъэхуэн хуей узэрыхуейуэ. Ауэ абы критерий бжыгъи иӏэ, ну, щапхъэу къэсхьынщи, абы построением нэхъ тракъузэ, карандашкӏэ и объемым нэхъ йоплъхэ. Нтӏэ, иджысту зыбогъасэ куэд пщӏа лэжьыгъэ куэд. А сыхьэтихым къриубыдэу нэбгъэсыфрэ? Сыхьэтихым къриубыдэу нызогъэсыф, нэхъ мащӏэкӏи щынэзгъэси къыщыдэхуэ къохъу. Ар сэ си, ну, настройм елъытауэ солъытэ еуэ къэси. Уи гукъыдэжым елъытауэ уолажьэ зэрыхъумкӏэ. Мис мы студие фыкъыздэкӏуэм, зэ ныбжь защӏэ фыкъакӏуэхэр е нэхъ цӏыкӏухэри къыфхэт? Цӏыкӏи къокӏуэ, сэ си ныбжьи къокӏуэ. Куэд, ну, псори дызыкъым, ауэ псори дызэтохуэ. Псори нэжэгужу дызэхэтхэщ, дызопсалъэ, цӏыху зэхэдз дымыщӏу, хэт сыт къыщӏыхьэми, сэлам зэтхыжу, дызэщыгуфӏыкӏыу дыщытщ. Уи закъуэ ущылажьэм и дейрэ, мис ахуэдэу студием укъэкӏуауэ, мыдрей ныбжьыщӏэхэм уахэсу ущылажьэмрэ. Сыт зызыхъуэжыр абдей, сыт сэбэп зыхэлъыр нэхъыбэу? Адрейхэм ящӏым уоплъ, нэхъ уэ нэхърэ нэхъ лъэщу зыгуэрэ лажьэмэ, абыхэм ящӏым уоплъри, уэ апхуэдэу къытепщӏыкӏкъым, ауэ абыхэм мыр тэрэзу ящӏу пӏэрэ жыпӏэурэ абыхэм зэбгъэщхьыну упылъурэ уэ уи рисунокхэри нэхъ дахэ мэхъу, нэхъ къару къащтэ апхуэдэу щыпщӏкӏэ. Пщӏыну къыппэщытхэм щхьэра, композицэра е натюрмортыра сыт нэхъ гугъу уздехьыр? Гугъу сыздехьыр композицэра, сыту жыпӏэмэ абы къэбгупсысын хуей, зэхэбгъэувэн хуей. Теплъэхэр псори зэщхьу, зэкӏуу, зэхуэдэу пщӏын хуейщ, ар нэхъ гугъуу къызолъытэ. Мыхэм яхэлъ нэхъ гугъу уздехьар? Мыбы нэхъыбэрэ сыкӏэрыса, ауэ гугъу сыдехьауэ жысӏэфынукъым. Настроение щызиӏэкӏэ сыбгъэдыхьэт, сыбгъэдэкӏт, зыгуэрэ хэслъхьэну сыхуей. Мыр ӏэджри, мыр сыуха жысӏэурэ, тӏанэ аргуэру сыбгъэдыхьэмэ, хьэуэ мыдей зыгуэрэ сщӏыну сыхуей жысӏэурэ куэдрэ сыкӏэрыса. Дэ сыт щыгъуи, псом хуэмыдэу уэ къуажэм ущопсэу, щӏыуэпсым дыпыщӏауэ дыщыт. Пфӏэфӏ укъыщӏэкӏыу щӏыбым дей ущытхэну? Щӏыбым дей сыщытхэну сфӏэфӏщ, диваным уису, жьыпо къыпкӏэщӏихуэу, дыгъэр къепсу е жэщкӏэ апхуэдэу сфӏэфӏщ щӏыбым дей си дакъикъэхэр згъэкӏуэну. Мыхэм къинэмыщӏауэ литературэ ботыр. Хэт къыбдэлажьэр литературэкӏэ? Литературэкӏэ си учительницэ къыздолажьэ Светланэ Муталибовнэ, абы фӏыуэ сегъэхьэзыр сэ. Зэрысщӏэмкӏэ, зэхэлъхьэныгъэ птхын хуейуэ щытщ абы. Пфӏэфӏ мис апхуэдэу уегупсысыну, образ зэщхьэщыхуахэр къэбгупсысыну, ухэзагъэрэ мис а лъэныкъуэм? Япэ зэманхэм сфӏэфӏтэкъым. Гугъуу сыбжт, ауэ ахэми зызэбгъасэ псори пфӏэлёгкэ мэхъуж. Къыбдохъур. Къыбдохъуж. Ухуеймэ зебгъэсэну, зебгъэсэнущ щӏыжаӏэр ара. Ауэ дауэ щымытами, литературэр гугъущ. Къызэрыпщтэкӏэ сочиненитху птхын хуейщи, зэманым зибгъахуэмэ, къыбдэхъунущ жызоӏэ. Куэд уеджэн къыпхудэхуэрэ? Зэман куэд къысхудэхуэкъым седжэну, ауэ зэрызэпкъраххэм соплъ, произведениехэр, сочинение зэратхэм соплъ, я щапхъэхэм соплъхэ. Нтӏэ, ӏэщӏагъэ къыхэпхар зыхуэунэтӏар зэрыжыпӏащи, цӏыхухэм я унэхэр, я зэлъыӏухыкӏэхэр гъэбелджылауэ щытыныра. Уэ уи хъуэпсапӏэ унэр сыт хуэдэ, дауэ ар зэрыплъагъур? Сэ еуэ къэс си унэшхуэ сыхуейт, сыту жыпӏэмэ дэ дейри унэ инщи, зэи схурикъукъым, сцӏыхукъым апхуэдэу щӏыщытыр. Ди хапӏэр инщ, ди хадэри инщ, ди унэри инщ, ауэ зэи схурикъукъым, сэ сыщӏэмыхуэ хуэдэу къызолъытэ. Ар абы къыпэкӏуэкӏэ сэ унэ ин еуэ къэси сыхуейуэ сыщыта, ину, нэхуу зэлъыӏухауэ. Псори я место иту, иджысту зэрыжаӏэм хуэдэу минималистичну, дэнэ щӏыпӏэ пари темылъу, ауэ цӏыху зэрыщӏэсри пцӏыхуу. Иджысту къуажэхэм щыгъэтыжауэ къалэхэм и деи щхъуантӏагъэр куэду ящӏыну пылъщ. Мис ар хэбгъэхьэн уи гугъэ уэ зэлъыӏупх пщӏы унэхэм? Сэ сфӏэфӏщ удз къэкӏыгъэхэр псори. Ар гъэмахуэкӏи къыщыкӏкӏэ уи нэхэр егъэгуфӏэ, дунейр нэхъ нэху ещӏ абы еуэ къэси. Абы къыхэкӏкӏэ сэри си унэ хъуреягъэр апхуэдэу щхъуантӏагъэ нэхъыбэу щытыну сыхуейт. Дяпэкӏэ ӏэщӏагъэ зэбгъэгъуэта псалъэм папщӏэ. Дэнэ узыдэлэжьэнур, уи къэкӏуэныр дауэ зэрыплъагъур? Сэ сыздеджэм сыкъэнэжын хуэдэу къысщохъу. Сыту жыпӏэмэ, абде нэхъ си гум ар нэхъ къещтэ. И городым и щытыкӏэр сигу ирохь, цӏыху дэсу, шум нысу щытщи, абы къыхэкӏкӏэ сэ абде сыкъэнэжын хуэдэу къысщохъу. Си гъащӏэ зэрыхъунур сцӏыхукъым, ауэ си нэгу къызэрыщӏэзгъэхьэр ара. ӏэщӏагъэ зэбгъэгъуэтым къалэшхуэхэм дей нэхъ щыхуеину къыболъытэ зэрыхъумкӏэ. Мыдей къэбгъэзэжмэ, лэжьапӏэ умыгъуэтыну къыпщыхъурэ? Къысщыхъукъым, сыту жыпӏэмэ лэжьапӏэр ну, дистанционнэ хуэдэу щытщи, апхуэдэу уолэжьэф. Возможность куэцӏапӏэ дэни уиӏэн хуей, уиӏэу щытщи, сэ си ӏэщӏагъэ къыхэсхамкӏэ. Мыдей къэзгъэзэжми, лэжьапӏэ умыгъуэтыну щыткъым. Проект гуэрхэм уегупсысагъэхэ, зэбгъэзэхуа, зэпкърыпха зыгуэрэ? Ростов День открытых дверей щыщыӏам курсовой работы, дипломнэ работы куэд фӏэлъхэт. Ахэм цӏапӏэу сыдихьэха, сэ сыкъыщыкӏуэжым си дакъикъэхэр абы сегупсысурэ, дауэ нэхъыфӏу сщӏынт сэ мыдейм я мысхэр зэзгъэзахуэрэ сыкъэкӏуэжа карт сурэт тесхахэти. Нтӏэ, нобэ уи гъусэу еджакӏуэ мин бжыгъэм къауха зэрыщытащ, Беллэ. Дяпэкӏэ къыфпэщытщ экзаменхэри, творческэ лэжьыгъэхэри. Сыткӏэ захуэбгъэзэн, ахэм сыт яжепӏэн? Нэжэгужу фыщыт, псори фэ фызэрыхуейм хуэдэу хъунущ. Абы декӏэ гъащӏэр къэувакъым сэ къызэрысщыхъумкӏэ. Пхуэтми пхуэмытми, узыншагъэращ япэ итыр. Ну, птымэ нэхъыфӏ, ауэ дапщэ цӏыху блэмыкӏами, дэ нэхъ гугъу дыдехьа жаӏэ, а изыныкъуэхэм париу къытщыхъуакъым жаӏэ. Апхуэдэурэ зыми зытевмыщӏыхьу фэ фи щхьэ зэрыхъун, фэ фи ӏуэху зэрыхъун зэвгъэзахуэ. Пэж дыдэу уэ узэрегупсысыращ псори зэрыхъур. Уи гур къихауэ, дахэ цӏыкӏуу уи гур зэӏухауэ ухуэкӏуэмэ, псоми къадэхъуну солъытэ сэри, адрей уэ уи гъусэу къэзыух цӏыкӏухэми. Нтӏэ, Беллэ, мы компьютер жыхуэтӏэр, интернет жыхуэтӏэр ди гъащӏэм быдэу къыхэува. Уэ къыхэпха ӏэщӏагъэми псом хуэмыдэу ар епха. Лэч закъуэр, къэрэндащ закъуэр къыщымынауэ, иджысту хуабжьу абдей графикэ жыхуэтӏэр, компьютернэ графикэр къыщагъэсэбэп. Абыи тӏэкӏу хэпщӏыкӏрэ, зебгъасэрэ иджы щӏэбдзауэ? Иджы щӏэдзауэ зезгъасэкъым. Сэ къызжаӏа, псоми абдей урагъэсэну къызжаӏа. Иджысту абы апхуэдизкӏэ ну, зыхомыгъыхьэ. Иджысту мис мы вступительнэхэр птыуэ, тӏанэ компьютеркӏэ уагъэлэжьэну. Беллэ, дауэ къыпщыхъурэ, дяпэкӏэ щӏэныгъэ зэвгъэгъуэтыну? Щӏэныгъэм сыт щыгъуи и гъусэн хуей гъэсэныгъэр? Гъэсэныгъэр япэ итын хуейуэ солъытэ. Напэр, пщӏэр, псори ахэр псоми япэ итын хуейуэ солъытэ сэ. Беллэ, атӏэ мы зызыхуэбгъэхьэзыр, зызэрыбгъэхьэзыр лэжьыгъэхэм къинэмыщӏауэ, адыгэ лъэпкъым ущыщыщкӏэ, дауи, уи гум хэхьу къысщохъу сэ, бзэр зэрыпцӏыхум хуэдэ къабзэу и хабзэхэр, и тхыпхъэхэр, мис ахэр къыздэбгъэлъагъуэ лэжьыгъэ гуэрхэр уиӏэ? Апхуэдэ къыздэзгъэлъагъуэ лэжьыгъэхэр сиӏэ. Ар Борсэ Астемыр дестхауэ лэжьыгъэ зытӏущ сиӏэщ. Ахэр тушкӏэ стхащ, перорэ тушрэ. Ахэр сфӏэфӏщ а лэжьыгъэхэр. Сэ си гум нэхъ къещтэ адыгэ телъыджэм щхьэкӏэ стхыну, адыгэ теплъэм щхьэкӏэ, адыгэ цӏыхум, цӏыхум и щытыкӏэр, ахэр сфӏэфӏщ. Нтӏэ, къалэшхуэм ущеджэну зыбогъэхьэзыр. Дауэ къыпщыхъурэ, псынщӏэу щытыну, бзэри пӏэщӏэмыхуу, хабзэхэри пӏэщӏэмыхуу цӏыхухэм уахэтыну? Иджыстурей зэманым къежьауэ адыгэхэр нэхъ зызэщӏаубыдэжу къыщӏадза. Ростов дей сэ куэдрэ си нэгу къыщӏохьэ адыгэхэм зэгъусэху, зэхуэзэху, адыгэ джэгухэр ящӏу. Сэ си дэлъху нэхъыжьыр абдеж щоджэри, соцӏыху ахуэдэ зэхуэсхэр зэрыщыӏэри. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, бзэри сщыгъупщэнукъым, адыгэ хабзэри сщыгъупщэнукъым. Беллэ, Тхьэ уигъэпсэу нобэ укъызэрытхуэкӏуам папщӏэ. Уи мурадхэр Тхьэм къыбдигъэхъу, узыхуей ищхьэ еджапӏэм ущӏыхьауэ, узыхуей ӏэщӏагъэр зэбгъэгъуэтауэ, ӏэщӏагъэл нэсу ди хэгъуэгум къэбгъэзэжауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Тхьэм фигъэпсэу. Ди нэтыным адэкӏэ пыдощэр. Интернет хъыхэр тепщэ щыхъуа зэманми игъэкӏуэдакъым Урысейм щыпсэухэм тхылъым хуаӏэ лъагъуныгъэр. Щӏэплъыкӏыныгъэхэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, цӏыхухэм я 2% махуэ къэс тхылъ йоджэ. Абы щыщу 2/3 зэджэр ӏэкӏэ яӏыгъ тхылъ дыдэрщ. 2% къудейрщ онлайн жыпхъэм иту еджэр. Тхылъ еджэу хъуар къапщтэмэ, ахэм я 2/100 зи ныбжьыр илъэс 90 нэмысахэращ. Щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, тхылъыр фӏыуэ лъагъуныр сабийм и гупсысэм нэхъ куу дыдэу щыхыхьэр илъэсипщӏым нэсыхущ. Зэгъусэу девгъэплъ тхылъ еджэ нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм ятеухуа теплъэгъуэм. Сабийхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр къэблэгъащ. Къыкӏэлъыкӏуэ мазищри цӏыкӏухэм ягъэкӏуэнущ еджапӏэхэм пэӏэщӏэу. Ауэ абы къикӏкъым ахэр а зэман пычыгъуэм къриубыдэу тхылъхэм пэӏэщӏэу щытыну. Езауэ Данэ, Адзын Дисанэ, Токъубай Самирэ сымэ гъэмахуэм щӏаджыкӏыну тхылъхэр зыӏэрагъэхьэну сабий тхылъ еджапӏэм къэкӏуагъэхэщ. Уа, Данэ, мыр уэрэ сэрэ зэдгъэцӏыхуаращ. А, нанэ дигъэцӏыхуара? Ди къаз цӏыкӏу абыкӏэ нэкӏуа? Къэкӏуащ. Сыт къиукӏэцӏ? Джэдыкӏэ. Хэт ирит? Мэлыхъуэ. Сыт кърит? Хъурыфэ. Хэт иригъэгъэтэдж? Тэджырей. Хэт иригъэбз? Бзэрей. Хэт иригъэд? Дэрей. Хэт щригъэтӏагъэ? Къан хъыджэбз. Дэнэ игъакӏуэ? Хьэщӏапӏэ. Сыт ирагъэшх? Адакъэщӏэрэ хущӏэ пӏастэрэ. Си ӏыхьэр-щэ? Дапхъэм телъщ. Телъыжкъым. Хэт триха? Вындым. Вындыр-щэ? Жыгым тесщ. Тесыжкъым. Жыгыр-щэ? Уэщым иреупщӏэ. Уэщыр-щэ? Пщӏащӏэм и щӏагъщ. Пщӏащэр-щэ? Псым ирехьэх. Псыр-щэ? Мылу мэщт. Пщащэ цӏыкӏухэр адыгэ ӏуэрыӏуатэр къэзытӏэщӏыж дыщэ жыг гупым хэтхэщ, абдежи щызэпкърах теплъэгъуэхэм я лъабжьэ хъур щӏаджыкӏ тхылъ напэкӏуэцӏхэращ. Тхылъхэм ахэр егъасэр гурыхуэу, жыжьэрыплъэу, псом нэхъыщхьэр аращи, я бзэр кууэ ящӏэу ирегъасэр. Дисанэ, мы тхылъ цӏыкӏури зэдгъэцӏыхуат, пцӏыхужрэ? Уа! Цӏыхуу щыӏэм яӏэжщ я бзэ. Зэраӏэжым хуэдэу я псэ. Дэри диӏэщ апхуэдэбзэ, Кылу дади нани я бзэ. А сэ си бзэр адыгэбзэщ, пшынэ ӏэпэу схуэбзэрабзэу, нарзаныпсым ещхьыркъабзэу, къобыргъуэкӏыу псынэ къабзэу. Сэ къысфӏощӏыр адыгэбзэу, жэщым мэзым къиӏущэщыр, нэхущ бзухэм я уэрэду жыг къудамэм къыпыщэщыр. Адыгэбзэщ нанэ щабэу пщэдджыжь къэскӏэ зэрылъаӏуэр, ухуожьаер, тэдж, си тӏасэ, блэбгъэкӏынущ насып къакӏуэр. Адыгэбзэр щыбзэрабзэм, адыгэпсэр щымыжей. Зымыщӏэжыр анэм и бзэр гъащӏэм куэдрэ щогужьей. Сабий тхылъ хъумапӏэм и лэжьакӏуэ Уэрзэлы Мадинэ зэрыжиӏэмкӏэ, ныбжьыщӏэхэр тхылъ еджапӏэм къызэрепшэлӏэн ӏэмал куэд дыдэ щыӏэщ. Ар зэ ӏэпэгъу зыхуэхъуами, зэи ӏэщӏыб ищӏыжкъым. ӏущу фыщытыну фыхуеймэ, цӏыху ӏущым итхам феджэн хуей жызоӏэ. Цӏыху хыхьэкӏи хэкӏыкӏи фцӏыхуну. Дуней хъуреягъым къэхъур фцӏыхуну фхуеймэ, феджэ, ӏэджэми тегъэпсыхьауэ книгэ диӏэхэм хуэдэ мыхуэдэ жызори, ягу ирихьхэр ящтэ. Си сабийхэм фӏыуэ, дэ ди гъунэгъури къэсшэнсы, си къуэшхэр къыздэсшэнсы, си шыпхъу къыздэсшэн жаӏэу я сабийхэми къашэхэ. Мис мыдей спортым сабий къакӏуэхэри къыщӏолъадэхэ, мобы дыщӏэдмыдзэ щӏыкӏэ тӏэкӏу нэхъ жьыуэ дыкъэкӏуащи, мыдей деджэ хъуну жари. Мис мыдей, мис мыстым щыщи ящтэри мэтӏысхэри читальнэ залым деж щоджэхэ. Ныбжьыщӏэхэм яфӏэгъэщӏэгъуэну зэпаплъыхь адыгэбзэкӏэ дунейм къытехьа Брат Мурат и сабий усэ тхылъ цӏыкӏур, къыкӏэлъыкӏуэу зэрагъэщӏэнухэри къыхах. Пщащэ цӏыкӏухэм нэхъ цӏыкӏу дыдэу яхэт Самирэ къапщтэмэ, ар тхылъ еджэным драгъэхьэхащ унагъуэм ис нэхъыжьхэм. Сэ ди нанэ сигъэцӏыхурэ тхылъхэр сфӏэфӏ хъуа. Сыт нэхъыбэу узэджэр абы итхэм? Псынщӏэрыпсалъи сыти соджэщ, ауэ нэхъыбапӏэу псынщӏэрыпсалъэхэра нэхъ сигу ирихьахэр, сыдэхьэха. Нтӏэ, зыгуэрэ гукӏэ пцӏыхужрэ, къыджепӏэфыну? Кхъужь, пыжь, мыӏэрысэ, зы зэр икӏи кхъужьӏэрысэмэ, къэсэдэ жызумыпщӏи къазмакъпхъэ гулчэдыгъуэми сэ псори дричкъуэкӏ сыбгъэпщкӏуну уэ ухокӏ. Егъэджакӏуэхэмрэ адэ-анэхэмрэ зэкъуэувауэ щӏэблэщӏэр щӏэныгъэ гъуэгум трашэр, абы пэщӏэдзэ хуэхъури цӏыкӏу щӏыкӏэ сабийм япэу къызэӏуиха тхылъ напэкӏуэцӏхэращ. Ди нэтыныр и кӏэм нэсащ. Фӏэхъус дахэ фызохыж си лъэпкъэгъухэм, махуэ къэунэхуари ӏуэхуфӏхэмкӏэ гъэнщӏауэ ефхьэкӏынуи сыфхуохъуахъуэ. Фӏыкӏэ.